Bang Kanguru minum obat kuat ya, loncat terus nggak capek-capek bang. Nggak begitu ya, itu dikarenakan anatomi tubuhnya yang membuat dia bisa loncat terus ya. Kanguru sering loncat tanpa terlalu merasa lelah, karena mereka telah berevolusi untuk menghemat energi saat melompat. Mekanisme loncat kanguru mengandalkan tendon Achilles mereka yang panjang, bertindak seperti pegas elastis yang mengembalikan sebagian besar energi yang dihasilkan saat mendarat, sehingga mengurangi jumlah energi yang diperlukan untuk setiap loncatan. Dengan cara ini, kanguru dapat menjaga stamina dan kelenturannya selama loncatan berulang-ulang tanpa merasa terlalu lelah.